E' sceso Braccatissimo, fede Uno a terra, quello sulla gru, dove l'altro? E' uno qua sotto da me Più o meno Ma questo è sceso, dove sto pingando? Fatti, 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 headshot Cazzo, è sparito proprio Ok, li vedo, li vedo, li vedo Qua stanno L'ho messo a terra L'ho messo di nuovo a terra Messo di nuovo a terra Messo di nuovo a terra Mella mia questa Fatto uno Ciao, baby Headshot pure F*** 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 L'ho messo a terra Fatto a terra A terra A terra Ok Fatto, fatto, fatto F*** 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 Eccolo, eccolo, eccolo Fatto F*** F*** Fatto Quante sono forti con quest'arma, porco Dio Ok, è passato, potete andare Fatto, fatto, atterrattando Fatto, gottero Ok, sì, ci vuole fare Traccato Fatto, fatto, fatto Con la chieda a muerto Nessuna Arriva Brava, aiuto, aiuto Fatto Fatto Atterra, qua sopra Riesci a confermare Ok, fatto, confermato Fatto Fatto l'altro, fatto l'altro Messo a terra Messo a terra Fatto, confermato Fatto Oh, come on Non lo credo Eccoli Messo, ucciso, ucciso Un po' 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 un